Al principio he subido andando, pero he visto que era bastante camino y al final me he bajado. Y ahora han dicho que en una hora más o menos se abren espero un poco. Han trobat la carretera teada com esperàvem i, i res, i ara caminarem un poc i que aquests eslots se llevin escocat de la neu i que la toquin en les mans. L'he vist de molt pequeñita. Per allà, per les muntanyes, un poquito per allà... Un poquito por todo, la verdad. Hace mucho frío. Venido porque había la provisión de nieve y hemos subido a ver si había más nivel, lo que no esperábamos ver la carretera cortada aquí. Han dicho que una hora o una hora y media, lo lo millor o abren. No a más fornologia a fer un cafetate i tornar a provar més tard. Creo que esperaremos un rato a veure si podem veure la nieve. La tan esperada nieve aquí en Mallorca.